Pour cet exercice de photomontage, je vais utiliser le logiciel Photoshop et particulièrement les fonctions Travail sur calque et Masque de fusion. Je vais utiliser deux images qui ont la même résolution et les mêmes dimensions. Je commence d'abord par ouvrir la première image, l'image que j'ai nommée Grand Canal. Je ne garde sur mon plan de travail que la palette d'outils à gauche et la palette des calques à droite. Les autres palettes, je les ai refermées. Je vais d'abord commencer par réaliser le déverrouillage du calque arrière-plan. Pour ce faire, je vais cliquer sur le calque arrière-plan. Une fenêtre apparaît. Je vais nommer ce calque Grand Canal, lui attribuer une couleur jaune et valider. Une fois cette opération réalisée, je vais pouvoir toujours depuis Photoshop, par le menu Fichier, ouvrir la seconde image que j'ai déjà nommée Masque bleu. Cette image va apparaître dans une nouvelle fenêtre de Photoshop. Je vais utiliser, comme l'indique la flèche rouge 1, l'outil de sélection. Et avec la souris, je vais faire glisser l'image du masque bleu sur l'image du grand canal présente dessous. Automatiquement, le calque 1 va apparaître, qui va contenir l'image du masque bleu. Et je vais procéder comme pour le calque grand canal, attribuer une couleur. Puis, toujours à partir du calque masque bleu, je vais déplacer l'image vers la droite afin de positionner le visage entre le grand lampadaire et le soleil couchant. Une zone à gauche de l'image va être dégagée. Maintenant, je procède au recadrage de l'ensemble des deux images. Je sélectionne l'outil de recadrage, flèche rouge 1. Je ne conserve que les parties intéressantes de l'image et je valide le bouton recadrage. Maintenant, je vais pouvoir activer le masque de fusion. Dans le menu calque, j'opte pour ajouter un masque de fusion et je choisis tout faire apparaître. À côté du masque bleu apparaît la vignette du masque de fusion entièrement blanc pour l'instant. Je vais à l'intérieur de ce masque de fusion réaliser un dégradé. Pour cela, je choisis la couleur d'arrière-plan noir, flèche rouge 1. J'active l'outil de dégradé, flèche rouge 2. Et avec la souris, je trace un trait de direction de la droite vers la gauche. Automatiquement apparaît le dégradé dans la vignette du masque de fusion. Je continue à travailler toujours sur ce masque de fusion en utilisant un outil gomme. Donc je choisis une forme dégradée, ronde. Je vais maintenant dupliquer le calque de base, le calque grand canal, couleur indice jaune. Pour ce faire, je vais dans la palette des calques, sur la petite flèche noire en haut à droite, et j'ai un menu qui apparaît et je choisis la fonction dupliquer. Je nomme ce calque calque effet contour, je valide, et ce calque, je vais le déplacer pour qu'il soit positionné au-dessus du calque bleu qui sera pris en sandwich entre les deux calques. Ce calque, je vais le nommer calque effet contour. Je vais sélectionner la partie droite
de ce calque avec la sélection rectangulaire, puis choisir le filtre esthétique tracer des contours et appliquer cet effet à cette partie de l'image. Je vais continuer à remplir de bleu cette partie qui a eu l'effet contour appliqué. Pour cela, je choisis une couleur de premier plan bleu, flèche rouge 1. Je vais dans le menu édition, fonction remplir, et je choisis remplir avec couleur de premier plan, mode produit 50%. Je valide, j'obtiens l'image que vous voyez. Si la densité ne me convient pas, je peux répéter cette opération. Maintenant, je vais utiliser à nouveau l'outil gomme pour améliorer les transparences des différents plans. Puis, je vais terminer l'opération en réglant les opacités des différents calques. Pour terminer ce travail, je vais sélectionner à tour de rôle le calque grand canal et le calque masque bleu au niveau des images et donner une accentuation par le menu Images, Réglages, Luminosité, Contraste. Je vais augmenter le contraste d'environ 25%. Le travail maintenant est terminé, mais comme je suis au format Photoshop, je peux à tout moment revenir travailler sur une image ou sur un masque de fusion afin d'affiner le travail souhaité.